Hello guys, welcome to my YouTube channel Haru Vlogs. Pini a-video abang ke lason lo, neli Gisir Game ana alam abang si nangthanpo. Nangthanpo, alangli channel subscriber lake 37 million, 37 million anle lo, lapen alangli channel amen lake Aju Bhai. Hello guys, welcome to my YouTube channel Haru Vlogs. Aphrangsi ningkan kimi akardom dehok kadokave sitame, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, lapen ke neli family do-an aphan sitame, lapen neliphan support do-an aphan sitame. Lasi pini abang ke neli vlogs tong nangkevanpi kali, lapen video lapen vlogs kali. Lasi pini abang ke nangtumphan asap o nai than pachiniji kangtung do, lapen neli si a-video abang selam lo. Lasi kadokave sitame ningkan kimi akardom ke neli pajirlo, lapen ke Karbi Anglong arat do-an aphan si neli request damlo. Lasi kedamtang aningkan asonsi la non ningkan kimi sitame la-an sosi ning isivet pen dome thangmeji aphansi neli chiningrilo, kardom. Lapen pini abang ke neli nangthanlo mati di vlogs kali, pini abang ke neli lam nangthanji pu lapen nangtumphan sabo neli nangthanji lam neli hang, neli hang do. Lasi a-video sitame nangtum thanthepin pen kecheng kejut an langthunon, lapen neli channel sitame di 1K subscriber le daprangpo. Lasi kadokave sitame subscribe non, lapen like, comment sitame share nangthu. Tangte non abang ke itum a-video abang le pangchengpon tha. Lake pini a-video abang ke lason lo, neli Gisir Game ana alam abang si nangthanpo, Gisir Game. Lapen penang an amonit atum kepathu laso game, lapen penang an amonit atum kepathuthe laso game, lapen penang an amonit atum kaning hanghe, lapen penang an kaning hang. Lason thakthak si la online a-game lo, lapen neli ke laso game sitame neli ke kethek thekthe abang ke neli chipupe sitame neli ta tame ining dokpik, lapen laso game ke neli sitame bom. Lapen a-game amen lake online, kadokave sitame chini lake Free Fire. Lasi pini Free Fire alam abang le neli itum chethan pu nang na, to nang pangcheng nang. Free Fire lake online game, lasi neli nangthanpo. Sir Free Fire online game inut top player do, lapen alangli ke sir India along chachut kali, all round along sitame alangli ke top player. Lasi alangliphan amen pulo pute kadokave ha chinine pupe lake Karbi Anglong arat dedelo all India along sitame lapen all round along sitame alangli ke chinilo, lapen alangli lapu amen pulo pute alangliphan kadokave ha chinine pupe chinila. Lasi neli nangtum Karbi Anglong arat atum sitame, Karbi atum sitame di penang an chini thai ma, penang an chini thai, penang atum ke support thai, penang atum support pe thai, lapen game pathu atum abang ke support dunji, lapen a-video sitame subscribe dun lang thai, lapen channel sitame subscribe dun thai, lapen alangli a-channel aphrangsi amen abang ke neli nangthan aphrang pula alangli channel subscriber abang ke lang nangthanpo, alangli channel subscriber lake 37 million, 37 million anle lo, lapen alangli channel amen lake Aju Bhai. Aju Bhai pu alam chethanlo pute kadokave sitame di chini thaiji alangphan ke di, kadokave chinilo, lapen Aju Bhai komatlo pute kadokave chinine pupe lapen chini thai di. Lasi pini lapen ke neli sitame alangliphan support dunpik, lapen neli video lang nangpik, lapen YouTuber atum dopik, Fire Gaming YouTuber, lapen penang an YouTuber atum dopik, lapen neli ke kachini ta do-olo, lapen kachinine ta do. Kachini abang 99%, kachinine 99% lo. Lasi alang si neli check damlaplo, or pen YouTuber no si Free Fire YouTuber kethenei ke alangli henlo Aju Bhai. Lapen alangli subscriber sitame neli nangthanlo mati 37 million subscriber, 37 million pute chini pu pulo ani kethelo jo. Lasi lason lo, alangli la frame la Free Fire game pathu lake ningkan 5 mate 5 year lo alangli, ningkan 5 pathudet pen alangli asem vet karjulong, mate ta ase abang ke arjulong thai, lapen alangli real face theklongle pen la. Lasi alangli ningkan 5 an pathudet konatsi kachepathulo, rumor dolok tong kedo ma mate koson ajatlo, amat chok sitame chinine alangliphan ke, lapen real face alangliphan theklongle pen la, lapen chini masi chinine. Lasi la non kedamtang la, la non nini ni avelang a-video sitame upload, alangli real videos kabonai do, Aju Bhai real face. Lasi alangli video sitame neli theklonglo, lasi kadokave sitame di chiningrilo, lang nang to tangte non abang ke alangli Aju Bhai Free Fire top game, top player, lasi alangli a-real face abang non kelang nang to. हाय, मैं अज्जू भाई। मेरी आवाज़ तो पहले सुनी होगी। अभी तक आपने मुझे FPV में देखा है। आज मैं तुम्हें अपना POV दिखाता हूँ। क्यों बे? हमारी कंप्लेन करेगा? हाँ, मैंने गलत चीज देखी, मुझे जो सही लगा वो मैंने किया, तो क्या गलत किया? अच्छा। अरे, क्या हो रहा है वहाँ पे? Oh no! चल, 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 चल। भाग, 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 चल। कहाँ भाग रहे हो? तुमसे कितनी बार कहा है कि इनसे दूर रहो, क्यों भिड़ते रहते हो? सर, लाइफ में धक्का मार के गिराने वाले तो बहुत मिलेंगे, बस उनके सामने खड़े होने की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। जोन की तरफ चल, जोन की तरफ। हाँ, हाँ, जोन की तरफ ही मार्क कर। अज्जू भाई, स्क्वाड है लेफ्ट में, क्या कर रहे हो यार? जल्दी। अज्जू भाई, अज्जू भाई, रिवाइव दो ना, रिवाइव। अज्जू भाई आए इन फॉर्म, सबकी बोलती हो गई बंद। कुछ राइमिंग नहीं बना ना? अरे नहीं बना राइम यार, अज्जू भाई क्या बोल रहे हो? अज्जू भाई आए इन फॉर्म, दुश्मन पहुंचे सीधे होम। हैकर है भाई, हैकर। भाई नहीं हो रहा है यार। हाँ अज्जू बेटा, गेम खेल रहा था ना? हाँ पापा। हैं? पूरा दिन फोन पे नहीं रहते बेटा, कुछ अच्छा करो। परिवार में सब तरह तरह की बातें कर रहे हैं। बेटा, तेरे को जो करना है ना, सोच समझ के करना, ठीक है? माँ बाप तो हमेशा ही हौसला देते हैं, बट भरोसा तब होगा जब हम कुछ करके दिखाएंगे। आने दो, आने दो, चाहे किसी भी बहाने से, हार नहीं मानूंगा मैं मुश्किलों के आने से। खेल के दिखाऊंगा मैं, जीत के दिखाऊंगा, और जीत की इस आदत को रिपीट पे लगाऊंगा। आगे बढ़ता जाऊंगा, बस आगे बढ़ता जाऊंगा। अज्जू भाई, कब तक गेम खेलेगा? कोई ढंग की नौकरी कर ले। गेमिंग से फ्यूचर नहीं बनता, पैशन से पेट भी नहीं भरता बेटा। मेरे माँ बाप को मुझ पे भरोसा है और मुझे मेरे पैशन पे। तो hello 37 million subscribers, मेरा नाम है अज्जू भाई, अजेंद्र वरिया, और आप सभी का स्वागत है मेरी रियल लाइफ में। आओ साथ में खेलते हैं। O, don atum, non abangke nanglitum a video setame lang-etlo ke dei, Ajju Bhai komatlo pulote lahenlo, alangli real face lo, lasi Ajju Bhai ke arjudingpik pen alangli real face kachepaklangkle kachini abang kave lapen Ajju Bhai pu setame alangli real face theklongle pen lang lapen non abangke alangli real face chepaklang-etlo, lasi nangtum ta theklong mati dei Ajju Bhai real face ke lahenlo, lasi tengne non lapen Karbi Anglong arat atum setame alang la Free Fire game, online game abangke penang an pathu abang do mati dei, lasi alangli la komatsi alangliphan support ma lapen alangli komatsi Free Fire kepathu atum ma, lasi alangliphan ke subscribe kelang pute non amat subscribe mon lapen like, comment setame share pidam mon. Lasi to non abangke video abangke la-an le ingtonnang, pini a video abangke lapu-an avelo, lasi pen thanlo mati dei a video kelang pen non si nangtum nanglining neli nangthanlo, neli subscribe sitame, channel sitame 1K subscriber daprangpo, lasi cherap tha kadokave sitame 1K subscriber nangpale pidunji aphan lapen nangtum jongsi support dun pulote neli sitame video sitame akimi kimi nangvan pathekji. Lasi to nana pini a video abang ke la-an le ington nang, dome thangme, kurvangthu, next a video abang le chetong nang.